Lishonile Maswati lamahle, mukelani tindzaba tita ngelulwimi lwesiSwati. Libito lami nguMcolisi Kimberly Mavuso. Siyangeni kito ngalokugcwele, sitawubuka tihloko tato letihamba embili esukwini lalomuhla. Kunalelitiko letekulima, umhlonishwa Jabulani Mabuza isukumise ngalokusemtsetfweni umbukiso wenyama yenkhomo le usukunyiswe endzaweni yaseMafutseni. Kantsi ngakulokunye, sibalukhulu welive leNdiya sewuvalelisile eveni laseSwatini kutsi sewubuyela ekhaya njengoba sekufike isikhatsi sakhe sekutsatsa umhlalaphasi, kantsi-ke uvete kutfokota kuba seveni leSwatini leminyaka lemibili nesigamu. Nesi lo bekakadze ahamba ngemoto yelihlobo le-Mazda Demio kuthiwa ulimele kamatima uma imoto lebekakadze ahamba ngayo ishayisana nalenye emgwacweni longitsela wayeka. Masala mahle, singena endzabeni tetfu ngalokugcwele. Lo mlayeto usikhumbuta ngawo kugwema kwandza kwemkhuhlane we-COVID-19 ngekutsi sigeze tandla njalo njalo, sigcoke tifonyo, siphinde sigweme kuya eticukwini, sente siciniseko kutsi siyajovela lo mkhuhlane kute ungasigulisi ngalokwecile. Singene kito tindzaba ngalokugcwele. Indvuna yelitiko letekulima, umhlonishwa Jabulani Mabuza, itsi live laseSwatini lingakhona kuba nemnotfo lomuhle kakhulu nangabe kungaciniswa tekutsengisa yona inyama yenkhomo itsengiselwe nalamanye emave. Indvuna beyikadze ikhuluma lomuhla nayisukumisa ngalokusemtsetfweni umbukiso wayo inkhomo lapha endzaweni yaseMafutseni. Umbiko logcwele uyalandzela. Indvuna yelitiko letekulima itsi live laseSwatini liyabonakala kutsi liyinhlitiyo yemhlaba etilimeni letifaka ekhatsi inyama yenkhomo. Loko kuvele ngesikhatsi kunemkhangiso wetinkhomo nenyama yato tinkhomo lapha endzaweni yaseMbisi Farm eMafutseni, le lapho indvuna ikhutsatile kutsi balimi belive bachubeke bacinise imikhicito yabo kute batawukhona kuzuza umnotfo lochamuka emaveni angaphandle. Le kubonakala kutsi lakaNgwane inhlitiyo yalo noma-ke umgogodla wetekulima ngiyo inhlitiyo yelive. Umsebenzi-ke lobalulekile lo lakhona sitama kufundzisa litiko laka-agriculture nje liphumile lonke lezama ukuthi lifake lwati ikakhulukati kubafuyi ngekutsi silwane sinakwa njani, siphathwa njani, ematfuba elibhizinisi akuphi, ikakhulukati etinkomeni. Akusiko-ke kutsi singube tinkomo kuphela, kepha nje-ke kakhulu namuhla sikhuluma ngato. Lokubalulekile kakhulu ngokuthi sifundzisa le entrepreneurial spirit, lokuthi uyati tinkomo ungatifuya, utifuye ngendlela yebhizinisi than lokuthi ube netinkomo nje ngendlela yayitolo. Number two, siphinde sifundisa lokuthi kuningi longakwenda ngayo inkomo, mhlawumbe nekunciphisa tindleko, lokufaka ekhatsi ekutheni uyiphatha njani le nkomo yakho nase sewuyifuyile. Naloko siyakufundzisa. Siphinde-ke sifundzise futhi nokokuthi tindlela-ke tekusitakala in terms of timali, ama-financial issues wona ungasitakala kanjani, njengoba nibona nje lana kunemabhange, bo-Standard Bank bakhona, bo-Eswatini Bank bakhona, bo-Finclude bakhona, kuniketa lo lwati lokokuthi cha, uyathi nangabe ungumfuyi ungasitakala ngana indlela, nayo timali tiyabolekeka, tiyatholakala, kutholakala nganati indlela nayo. Musa Mkhonto lokhulumele balimi uvetile tingcinamba letibhekene nebalimi, washo ukuthi yetsemba ukuthi lo mkhakha utawuchubeka uthuthukiswe kute emaSwati nawo atawuzuzwa kuwo luhlelo. 8 years ngiyaqala kubona lokusho ukuthi kungaba into lenhle nakungaba ngilokwenteka njalo njalo emva kwesikhashana. La sikhona khona, uhulumende uyasita ukuthi sithole tinkunzi siyowubreeda ngato. Umsebenzi lomuhle loyo ngoba kwenta leli zinga letinkomo eveni jikelele liphakame. Lo msebenzi-ke kubheke ukuthi kube luhlelo lolutawuta ngamalanga lakaNgwane liyawuba linetinhlangothi letiningi letibuka tekutsengiselana, ikakhulu netemazinga tekubuka kona kutsengiswa kwetinyama emhlabeni. Linda Shongwe, tindzabeni te-Channel eMaswati. NaThabo Sibandze, MBC Farm, Mafutseni. Sibalikhulu welive leNdiya lobekadze kuyavayelisa kiso sive semaSwati utsi utfokote kakhulu kuba seveni laseSwatini njengobe kuningi lekakufundzile etindzabeni tekubambisana nalabanye bantfu lokufaka ekhatsi bosomabhizinisi, emalunga ephalamende kanye-ke nabo-ke bosibalikhulu labachamuka kulamanye emave. Kantsi-ke utsi njengoba sawutsatsa umhlalaphasi utawuphindze ente siciniseko kutsi uyalimelela live laseSwatini khona ekhaya kubo. Umbiko logcwele uyalandzela. Sibalikhulu welive leNdiya Make Radha uvakalelisiwe itolo kusihlwa kulandzela ukuthi isikhathi sakhe sekuba lapha eveni laseSwatini sesifikeke emaphethelweni njengoba sekatsatsa umhlalaphasi. Make Radha bekatsi avaleliswe-ke tindimbane tebantfu lapha ehhotela lesibane lapho avete kutfokota kwakhe lokukhulu ukuthi aseseveni leSiswatini kuningi lekakufundzile futsi kuningi futsi lekakhona kukuzuza njengobe ukhonile ukuthi aphatheke kahle phathwe ngiso sive semaSwati waphindze wakha bungani lobukhulu kakhulu nalakabatfolile eveni lemaSwati. I have been able to do something in the time I have been here. The time given to me here was 2 years, 8 months only. I was very much aware of it when I reached Eswatini, and I did not want to waste a single moment of it. So I tried my best to network in spite of the COVID regulations, tried to continue to stay in touch with people, both from my country who are working and contributing to the economy of Eswatini. Sibalikhulu welive leTaiwan Jeremy Liang uvete ukuthi utfokote kakhulu naye njengasibalikhulu ukuthi atfole sibalikhulu lobonakala-ke atikhandla ngemsebenti futsi-ke abe ngilo lotimisela impela kantsi-ke uphindze afundzise labanye indlela tekusebenza letehlukahlukene uphindze waba ngumakelo lihlanhlandlela. We get along very well with Radha. This is a sad moment because in the diplomatic life, we just meet friends and bid farewells to each other. It's a pretty commonplace. So today it's a very sad moment, but honestly, I envy Radha because she's retiring and Kantsi-ke indvuna yelitiko letemafa iMbungane Riekenberg nayo beyincenye yalo msebenzi iyasho ukuthi live leNdiya kuningi lelikudlalile eveni laseSwatini kufaka ekhatsi kutfutfukisa wona umnotfo welive. Dr Thambo Gina naye ube ngulomunye lovetayo ukuthi lo sibalikhulu njengoba ahamba abuyela khona eveni leNdiya uyacela ukuthi akafike alimelele live laseSwatini khona eNdiya njengobe kubonakalisa ukuthi bekalimelele kahle nalo live lakubo lapho aseselapha ekhaya ngako njengoba sekabuyela-ke ekhaya kubo setawuba ilihlahlandlela lelive laseSwatini. Kantsi-ke labanye lebekadze bangenelele umsebenzi wekuvalelisa kwalesibalikhulu bekadze kubo sibalikhulu balamanye emave, tindvuna tembuso, emalunga ephalamende, tindlu tetimbili kanye-ke nabosomabhizinisi labachamuka enhlangothini letihlukahlukene nalabachamuka emadolobheni lehlukene. Etindzabeni temsakato eChannel yemaSwati kubuya Kimberly Mavuso ngeleshongwe esibane. Emabhizinisi lamane lafaka ekhatsi sitolo lesitsengisa kudla kanye nesitolo lesitsengisayo nayinyama ibutchery kanye nesitolo lesitsengisa lokunathwako iBookly Store sicekeziwe ebusuku balomuhla kulandzela ukuthi umnikati walesitolo akhulume emsakatweni Channel yemaSwati ukuthi uhlukubetwa ngumakhelwane wakhe ukuthi angakhoni kubiya kule bhizinisi. Umbiko logcwele uyalandzela. Le ndzaba yemndeni wakaShongwe lokhala ngekutsi awukhoni ukujubelana kahle imncele namakhelwane ivelile kulo msakato itolo. Gogo Shongwe-ke uyakhala kutsi kunele kuvela le ndzaba kwase kusalomuhla kugcekezwe i-complex yakhe lelapha endzaweni yakuMaduma lekungiyona iniketa sive lusito lapho athe le ndzaba seyimkhatsate kakhulu njengoba seyidonse isikhathi lesidze lethemba ukuthi emabandla elive labuke yona imihlaba atayisombulula. Nakube ngethusa ukuthi kuvakale ukuthi ngiyakhuluma ngesikhalo. Nesikhalo sanangumakhelwane wami. Ungishokile angikwati ngisho ukuvala ngisho kwendani ngako bagcekeza busuku nemini. Nale viki lephelele bebagcekezile. Nakuleli bagcekezile. Angisadi bantu bami ngawukhala ngithini. Ngimsile ka-town council, ngumsile enkundleni, ngumsile emaphoyiseni. Kude angiboni tinyatselo ukuthi bangisida ngani. Bagcekezile mntanami, bagcekeze eBody Store, bathatha konke, bangena esitoro bathatha konke, bangena esilaheni bathatha konke nenyama. Sese itshwala negrosa nenyama lokwendekile namhlanje. Uvimba ngala nangala ulingisa silonza mntanami sashukela. Sona kuthi iqashatana sesiyabhidlika. Sowubhidlike nyalo yojika le kubohlatshwako le kubovulakati le kubomaduma senguye sokhukhumukile la khathi nendzawo angisati mina ukuthi sengidawuthini. Umtukulu wakhe Gogwe Shongwe uthe le ndzaba seyibonakele ukuthi umlomdzala iyamlimata emphefumulweni. Unelithemba ukuthi iyawuba khona taba letintiwa ngulaba labasemagunyeni kutisombulula. Futhi lokho ukuthi onke malanga sesitawuhlala sihlale encenceni ukuthi ngabe kutawuba i-weekend kwasa i-weekend bayaganga. Na-last week bebagangile ngalo Good Friday bebagangile bagcekeza phinde futhi nanamhla i-week later futhi kugangekile. So vele sesitawuhlala ukuthi njalo ngeliviki kuyagangeka kanti phela ngabe kuthiwa wo kuyagangeka kaShongwe abathwakeli bona fenisi kanti cha Shongwe usho kungumakhelwane ufuna Shongwe uvale avalele i-compound yakhe. Kubika Linda Shongwe na Kimberly Mavuso Maduma eMbabane. Sive sendzawo yasenhlambeni lesimpofu sikhonile ukuthi sinikelele kudla kanye netimpahla nguloyo longumculi wetenkholo umnumzane Franz Dlamini lotsi uyachubeka nokuthi anikelele labo labatsengile njengobe uNkulunkulu athi akashumayele lona livangeli aphindze asiteke nalabo labatsengile. Umbiko logcwele uyalandzela. Lebekalilunga lephalamende itolo umhlonishwa Francois Kadlamini kutsi lo mhla wanikelela abantu basenhlambeni ngekudla lokufaka ekhatsi irayisi kanye-ke nato timphahla tekugcoka. Kantsi kumhlonishwa Francois Kadlamini bekadze ahamba nayo inhlangano yakalibuya lithemba asabekela sive lobekangumhlonishwa itolo ubeke kanjena. Nkosi awu ngakhulukhuluma nami awu bekunene nathi nebenhlambeni silambile nathi nebenhlambeni labanye bethu bethe bokwembatha base bayasho ukuthi cha Nkosi yami sakuzama nasi ngalesinako bangazama zama ke nama siyakhumbula ekhaya ukuthi awu ikhona inhlupheko lekhona akusile kunganani bonkosi kuncane siyakholwa lokuthi nganyelanga kutaba kukhulu kubonga ke lokuncane kuphindze kubona lokukhulu kusekucala la mhlambe kokucala lokhu siyesikhathi isikhathi esitako kutaba mhlambe ngconywana kunaloku lesikubonako namuhla bonkosi bamba nje liphango nekuthi mhlambe emakhata nako asasondzela bantu benkosi bafuthumale. Ngingabonga kakhulu esiveni sasemphakathini ukuthi bakhonile kusivulela side sitawupha lokhu lesibapha kona lokuncane. Siyabonga kakhulu, bajabulile bantfu bahamba baphethe kudla netimpahla lokufuthumele ngeke ngithemba ngeke baweve nemakhaya. Ngiyabonga, siyabonga shemu kakhulu ngoba vele kudla into lengekho kahle, siyalima akukho kahle. Siyabonga nje. Benikudzinge kangakanani lokho? Ukudla kuyadzingakala ngoba into ya onke malanga akwendeki nje ukuthi ungadzingi ukuthi udle. Cha siyabonga. Siyabonga kakhulu umlangeni Nkosi yami usondla nekusembathisa. Siyabonga ngathi uNkulunkulu angabusisana lapho abathethe khona Nkosi yami bekunene. Etindzabeni te-Channel Maswati ngiJustice wakaDlamini ngisenhlambeni. Labasebenta etincolweni tekutfutsa letinkulu emabhasi batsi angeke bayinyuse imali yekugibela bona kungakenyuki wona emaholo njengobe konke kwenyukile ngako nalabo labasebendayo kufanele ukuthi bahunyuselwe emaholo kute bakhone kugibela kuletincola. Umbiko logcwele uyalandzela. Kanti-ke labo labathutsa sive ikakhulu emakhumbi njengoba labanye bavele bakhuphulile imali kunebantu lekubonakaliseka kokuthi bona bakayikhuphuli imali. Ekuseni kube khona kucabana emakhumbini ikakhulu lawo lahambe emobeni. Basembabane bathi bona solo kubabita imali lejwayelekile. Sesicocisana nabo bashayeli nebaholeli bemakhumbi bashide kokuthi bayamangala kokuthi ngibani kanti lukhiphele igazethi yekuthi imali ayenyuke kulandzela kokuthi kunebani lesebeva ngandlebenye ukuthi baboshiwe ukuthi babhadala. Libhadalise bantfu imali leningi. Nyalo lokwentekako sesiphindze siphikisana sodvwana ngoba emabhasi batsona akakanyusi keja emaphepha thina sawathola ukuthi mhla ka-22 kuyenyuka timali tiyenyuka wonke muntu wonke emakumbi lakhona la anayo emaphepha yokuthi imali namhla iyenyuka kepha nasengiva ngazuthi sekunemsindo lokhona ekunyuseni kwetimali angathi lokokuthi singasitakala kanjani ngaleyo Ungathini lokwenyusa kwemabhasi mhlambe khona ndzaba lokwayiveta lathi ibhasi nekhumba kufanana? No vele eqinisweni ibhasi nekhumbi akuyuzi kufanana. Ibhasi ngingakubekisela nje njengesitimela, isitimela naso nasingaba khona lana singabita yasi imali uyabona. So thina singafuni ukuthi ifaka between ikhumbi nebhasi. Ibhasi nayilayisha bayo bantu ilayisha bayo kunebantu abagibela ibhasi kunebantu abagibela ikhumbi. Cha mna sengingaqali thina kukhuphula abakasinike amaphepha thina labayo. Oh solubita 26. Solo sabita 26 abakasiniki lutho. Yebo funa ukuthi kube le-office lesitshelako ukuthi oh emajanako kube semthethweni labangasiniki kude lesingakona. Basikhona labanye bebakhuphulile namhla ekuseni. Angikababoni ngivile nje. Kanti-ke emakhumbini bakhanzakele bansola ukubalayisha basho ukuthi bona batawuchubeka beme nabo kuyo iprice lenzala lejwayelekile aze enyuke emaholo. Ndzabeni Channel Maswati Justice wakaDlamini ngamanzini. Umlawuli wekuphathwa kwetimali eSwatini, i-FSRA. I-FSRA itsandza kucwayisa sive nebantu abagebenga labanye bantfu timali tabo ngekuthi bakhangise tinkampani embumbulu basebenzisa emabito etinkampani letatiwako eveni kuze batiwe ngasive kutsi sifake timali taso kuto letigebengu. Baphindze basebenzise netithombe tebantu labacashiwe kuletinkampani letisemtsetfweni kute kutobukeka ungatsi yintfo sibili. Luphenyo lolwentiwe lehhovisi laka-FSRA luthole kutsi letigangi tisebentela kulamanye emave phindze titjele bantfu kutsi le mali yekutshala abayithumele emabhange langaphandle kuleli. Lo mkhuba wenteka kakhulu kusetshenziswa bo-Facebook kanye nema-WhatsApp groups. Lihhovisi licela emaSwati kutsi akakucwaye kuhambe afaka timali tawo kubantu labete imvumo yekutshalisa timali. Abacaphele baphindze batihlolisise leto tinkampani kutsi tinayo yini imvume ngaphambi kwekutsi bafake leyo mali kute babalekele kulahlekelwa timali tabo. Lena indzaba yethu sonke, asibambisaneni kute imali yakho iphephe. Ungangena ekhasini laka-FSRA langqondomshina kuhlola tinkampani letilayisensiwe noma ushaye ubute ubhale. Likhasi langqondomshina lithi www.fsra.co.za. Inombolo yelicingo ithi 2406 8000. I-WhatsApp number yona ithi 7658 0214. Bhala ubute ungashayi. Simemetelo sikhishwa lehhovisi laka-FSRA. Supervise, grow, protect. Ngoluhlose kuva kabanti ngekutfolakala nekusetshenziswa kwetekuchumana etigodzini letehlukene eSwatini, letisemakhaya naleto letisemadolobheni. Loku kufaka ekhatsi imindeni ngemuntfu ngamunye nalabo labakhubatekile. Sive siyacelwa kutsi sibambisane nalabo labachuba loluhlelo ngekuphendvula yonke imibuto ngekwethembeka. Qinisekani kutsi konkhe lenikutokukhuluma kuyimfihlo. Asibambisaneni kutfutfukisa tebuchwephesha netekuchumana eSwatini. Kuva kabanti, shayela lona lihhovisi lemlawuli wetekuchumana eSwatini i-ESCCOM ku-2406 7000 noma ubhalele ku-info@esccom.org.sz. Asiphinde sinemukele emaswati lamahle endzabeni sigaba sato sesibili sivele siphutfume kito tindzaba tetfu talomuhla. Nesi lebekadze ehamba ngemoto yelihlobo leMazda Demio kuthiwa ulimele kamatima uma imoto lebekadze ehamba ngayo ishayisana nalenye emgwaqeni longuthelawayeka. Umbiko logcwele uyalandzela. Le ngoti le ishiye dzadze lo linesi alimele ngendlela emangathi kwenteke lapha eNekushi. Ngekusho kwalabatibonele bathi lemoto yalodzadze yelihlobo leMazda Demio lemhlophe ichamuke igijima ngesivinini lesikhulu yabe siyaphambalata emgwaqweni yacondza kulenye imotolo. Ukuthi nje singacaphelisa abashayeli ukuthi abashayele ngokucophelela lokusetulu emgwaqweni, ikakhulu njengaloku sibuka i-weekend, tingoti tiyavama kwenteka kakhulu nge-weekend. Nathi sisaphenya ngoba sisede emaqiniso laphelele ukuthi kwentekeni. Siyathi nje ukuthi umshayeli walele ncane imoto uluze i-control wagcina ashayisa lenye imoto. Engabe kulimala sekunjani, kukhona into abaphuthunyiswe khona esibhedlela? Ukhona lo bekashayela le beyiqhamuka lena e-Hillside, imoto uyile mixiwe esibhedlela. Sisalalele ukuthi bathini betempilo. Kodwa-ke sikhuluma nabani sini? Mina ngimalungisa Mavuso yola kaManzini police station ka-traffic. Siyabonga sana. Kanti-ke uma ufika umsakazo we-channel Emaswati ukhanze sitsatse sebavele bamthethe bamphuthumisa khona esibhedlela. Kanti-ke le ngoti lena kube ingoti ledose sive lesinyenti ngoba nasibukile siphumele satobona lapha kutsi ngabe kwentekene. Ndzabeni te-channel Emaswati ngijustice wakaDlamini ngisekush kaManzini. Kulandzela kutsi lapha endzaweni yaseMabeleni sive sakhona sisetjenjiswe ukuthi sesitawukhonjiswa lo lotawusihola lekungilona lidvuna lakhona lomuhla, kuchubekeke kona lowo msindvo ukuthi kungavakali ukuthi ngubani lotawuhola sona sive sakaShabangu kanye nesive sendzawo yaseMabeleni, njengoba bengena endlini baphuma bangaphumi nalo likhambi ukuthi ngubani lotawuchubeka nekuhola lesive. Umbiko logcwele uyalandzela. Sive sakaShabangu endzaweni yaseMabeleni lomuhla besibheke ukuthi siyawutfulelwa loyo loyawuhola lesive kanye-ke nawo ummango waseMabeleni. Kodwa-ke kubonakeleke ukuthi lomuhla kuchubekane ukuthi kube butsatsatsa njengobe kubonakele ukuthi bangena endlini baphuma solo-ke bangaphumi navilinye. Umsakato ubesize ukukhulumisana naloyo longu-Andi khona-ke ngaShabangu lovetile ukuthi basolo-ke banabo bulukhuni bekuthi umndeni solo awufuni kuhlangana kahle kuphuma ngavilinye kokuthi ngubani loyo loyawuhola sive sakaShabangu, aphindze-ke abuke wona lo mmango, abukele wona umphakathi waseMabeleni. Phansi amabandla Shabangu. Sicela usichazele ukuthi kwentekani ngoba siyabona lilali ilanga lihamba lishona solo nihleli akwenteki lutho. Besimele mkhulu lo yena mdzala ngetinto tabobabe akakhoni ukufika ngendzaba yemoto. Sesizibona ilanga seliyashona. Sesicabanga ukuhamba. Njengoba nasesikhatsini lesendlulile sifikile lana make sathola ukuthi nakhona kwangathi lanizukulisana ekhatsi endlini, ngabe vele kuhamba njani kahle kahle, kukhona yini la ningaboni ngaso linye khona? Kwaba kukhuluma nje ngoba nanikhuluma kuba khona tihiti nangabe kube khona ligama leselivela kokuthi lela silo leli lingilo, but nje sakwenda ngawenda ngamphakamisa ngambida lo mabandla Shabangu lo nguyena abamba sikhundla sababo wakhe Damu Shabangu. Kwagcina kwentekile konke kwaba ngiloku nje. Kanti-ke lokuphindze kuchutshelwe embili lokubekwa kwalona lekufanele yabukele ummango sekukwenteka kwesibili, njengobe nasesikhatsini lesendlulile betamile ukuthi baphakamise ligama lelitawumelela loyo lotawubuka-ke lesive, kodwa-ke nakhona kwabonakalayo ukuthi solo bangena endlini bayaphuma bagcine lingaphumi livi lelivakalako ukuthi ngubani lona lohola lesive sakhona lapha kaShabangu. Umsakato utawuchubeka nekubekaliswe ukuthi ngabe vele kuchubeka kanjani lapha kuleya ndzawo, njengoba kuthiwa seyiminyaka lemibili yashiya emhlabeni loyo lebengathi yasihola lesive. Etindzabeni temsakato ye-channel Emaswati kubuya Kimberly Mavuso kunalidashongwe eMabeleni. Salamahle nasibuka-ke tona tindzaba temidlalo, indzebe ye-MTN Premier League iyachubeka nekuba sebumnandzini bayo njengoba emacembu lasetulu esicongweni ku-bracket ya top 4 achubeka nekuthi ancobe imidlalo yayo layidlalako, njengoba licembu le-Mbabane Highlanders likhonile ukuthi lincobe umdlalo walo ngemagoli 3-0, kantsi-ke belikade lidlala licembu le-Rangers lapha esifundzeni saseshiselweni. Licembu le-Royal Leopards nalo likhonile ukuthi lincobe umdlalo walo ecenjini leMalandi Chiefs ngemagoli 3 kuleli lotfwane etulu yesipiki, kantsi-ke licembu leMbabane Swallows lona lincobe ngala-2 emdlalweni lebukadze udlalela ePrince of Wales. Licembu le-Young Buffaloes nalo lincobe licembu le-Moneni Pirates emdlalweni lebukadze udlalela eMavuso ngemagoli 5-0, kantsi-ke imidlalo ichubekile etinkhundleni ngokwehlukahlukana. Umbiko logcwele uyalandzela. Licembu leMbabane Swallows likhombe ukuchubeka nekuba nemandla njengoba likhonile kuncoba umdlalo walo ngemagoli 2 kuleli lotfwane nalitfolene etulu nelicembu leVovovo, kantsi-ke licembu leMbabane Swallows lishaye emagoli alo ngemgadli Wanda Samba Jaiva Kanhleko lesekadlale imidlalo 6 kodvwa kwakora emagoli 5, kulandzela ukuthi abeke phasi emabhutsi akhe ukuthi akasenawuchubeka kudlala libhola letinyawo, kodvwa-ke nabamlandza wakhomba-ke emandla lamakhulu. Ligoli lesibili ligadlweke ekhatsi ngisizwe lethu Nunu wakaShabalala, naye lobonakala-ke achubeka nekuba nemandla kuleli cembu leMbabane Swallows. Kantsi-ke lo mdlalo bukadze umuhle impela, licembu leVovovo libe selitfola ligoli layo lekubika ekhaya mase kudlale imizuzu lengu-35 esigabeni sesibili sawo lo mdlalo. Kantsi-ke licembu leVovovo lincotshwa nje kulo mdlalo selincotshwe imidlalo leminingi lilandzelana, kantsi licembu leMbabane Swallows selidlale imidlalo 6 solo lingakhoni-ke ukuthi likhale phasi kuyo macembu ladlala ka-Premier League. Emidlalweni leminye lechubekile eveni laseSwatini lomuhla, licembu le-Young Buffaloes libhacabule kabuhlungu licembu le-Moneni Pirates ngemagoli 5-0, kwase licembu le-Royal Leopards lancoba licembu le-Rangers esifundzeni saseshiselweni ngemagoli 3 kuleli, ungatsi licembu le-Royal Leopards lancoba licembu leMalandi Chiefs ngemagoli 3-0 etulu yesipiki. Licembu leMbabane Highlanders lincobe licembu le-Rangers ngemagoli 3 kuleli lotfwane khona-ke enkhundleni leseshiselweni. Kantsi-ke emacembu lapha sakubonakala ukuthi solo ayachubeka nekuba nebulukhuni njengobe solo wakhala phasi kakhulu-ke kulamacembu ladlala nawo, kantsi licembu leManzini Wanderers lona libonakala lingilelo-ke leselivukile emacandzeni njengoba selincobe umdlalo walo wesitsatfu kulandzelana, kulandzela ukuthi belisolo lingadlali kahle emidlalweni lelishumi lebeyikadze yendlulile leyendvulele lemidlalo lemine lelisuka kiyo. Etindzabeni temsakato i-Channel yemaSwati, kubuya Kimberly Mavuso, nginalida Shongwe. Maswati amahle, sita Trust beke lapho tindzaba tetfu tanamuhla singakati bekuphasi sitawubuka tihloko tato letihamba embili. Indvuna yelitiko letekulima umhlonishwa Jabulani Mabuza utsi live laseSwatini naliyawucinisa tindzaba tenyama yenkhomo litawukwati kufukula umnotfo walo nabosomabhizinisi betinkhomo bakhone kuba nemabhizinisi lakhonsako. Sibalikhulu welive leNdiya utsi aseseveni laseSwatini kuningi leyakufundzile futsi-ke uphatheke kahle, uyathemba ukuthi njengoba sekabuyela eveni kuyawuthatha umhlalaphasi utawukhona ukuthi nelive laseSwatini achubeke nekulitsengisa kahle khona-ke eveni lakhe. Kantsi nesi kuthiwa bekatse ehamba ngemoto yelihlobo lwe-Mazda Demi, kuthiwa ulimele kamatima uma imoto lebekatse ehamba ngayo iphunyula esandleni ishayisana nalenye emgwacweni luchamuka inhlangano ye-Ngamanzini. Mazwati lamahle, sichasti beka lapho tindzaba tetfu tanamuhla, sitsembe kutsi nititfokotele. Chubekani nitsamele umsakato i-Channel yemaSwati, nisale kahle. This weather forecast is proudly brought to you by FSRA.